Hey everyone, so this video is especially for the new batch that have just started their internship and for the people who have been working for a while and are now willing to resume their preparation. So guys, the first step would be just accept your situation, okay? This is going to be your situation for the next 1 year. काम करना पड़ेगा. अपने जहन में बोलते हैं ना, ये बात घुसा लो that I will have to work for the next 1 year, ठीक है? And I am accepting that for myself, okay? Because there's no escaping from this. Okay, once you're there, just see, do you have your resources ready? Do I know कि मुझे 19 subjects किधर से कौन से notes revise करने हैं, कौन से videos देखने हैं? Do I have my question banks ready with myself? That's a yes. Then you move ahead and see कि what you can do best in the time that you have. Okay, अभी आते हैं, there would be 2 kinds of days that you will have during your internship. एक आता है, luckily due to some planetary alignment, you'll have certain days off और लाइट बोल सकते हैं जिसमें you'll have just OPDs या सिर्फ सैम्पलिंग होगा and you'll come back, right? Now these days are your golden days and you can make them count. How? By partying? No, you will not party on these days. You will just study. सुबह उठना है, library या wherever you study, just go there, sit down and study throughout the day, ठीक है? Because these days will make a difference in the long run, okay? Around 10 hours तो होना ही होना है. These days मतलब you have to study for around 10 hours, effective hours, because इनके अलावा क्या होगा ना, बाकी दिनों पे उतना टाइम नहीं मिलने वाला है तुम्हें. So just make sure you're studying for 8 to 10 hours during these days, ठीक है? अभी आती है बात heavy duties के दिन क्या करना है. तो on those days ना just make a custom module. मैं मैरो का बना लेती थी of around 25 to 50 questions, ठीक है? Solve them throughout the day. जब भी टाइम मिले, 10 मिनट 15 मिनट, just sit down and solve them. By the end of the day क्या होगा ना, you would have solved around 30-35 questions at least, and that would be a great mental satisfaction to you in the sense that wow yaar, I have done around 30-35 previous year topics and that is a big thing to do on your on call day. So congratulations on that, okay? मतलब take it as an achievement. Don't feel कि यार आज पूरा दिन कुछ नहीं किया, कुछ तो किया, बस positives देखते हुए आगे बढ़ना है, okay? Stress उतना लेना ही नहीं है. Now comes की how to begin. See, how to begin will genuinely depend on your phase of preparation, ठीक है? If you're confident कि अभी तक जो मैंने किया है, I know those things well, just start revising, okay? Just start revising, you'll do well, पक्का. For those who feel कि no dude, I'm not confident, मैंने पढ़ा तो है, 5 साल बहुत मेहनत किया है, then trust me, 5 साल का मेहनत ना will never go waste, okay? You have those things somewhere subconsciously, बस ठीक है, अभी थोड़े extra efforts मारने हैं, but it's okay because now is the perfect time. अभी coming to what subjects to do first, see guys, मतलब what I personally feel is right कि you're just out of your final year, right? And final year में almost हर कोई बहुत अच्छे से पढ़ता है. Okay, so just revise those subjects first, which I think will be very high yielding in the long run because you will need less cycles of revision, ठीक है? क्योंकि अभी पढ़ के निकले हो, 1-2 महीने का गैप, maximum 1-2 महीने का गैप हुआ होगा, ठीक है? And if you just revise them right now, ठीक है, long term memory में जाएगा वो और तुम्हें you will require less number of revisions for that, ठीक है? So that you can focus more onto the subjects that you have not done yet, मतलब अच्छे से नहीं किया है या you're not confident in, ठीक है? So मेरा वही approach था. I did OBG, surgery and ortho first and along with one short subject, okay, of your choice. Then comes the second lap and this becomes very important because this will mostly constitute those subjects from first and second year, क्योंकि ये इतने important है ना. If you do these 3 subjects well, your medicine is done, trust me, ठीक है? And patho is one of the most important subjects guys. This is my first mistake. मैंने patho अच्छे से नहीं किया था internship में, मतलब difficult लगता था इसलिए करने का मन ही नहीं करता था, ठीक है? तो मतलब I did revision videos but उतना sufficient नहीं था, जितना मैंने किया था was not sufficient. Do patho well, okay? Please, that is one request. Just do patho well because patho is not just patho. Patho is medicine. Patho is pathoderma. Patho covers a whole lot of subjects, ठीक है? And if you know your patho well, you are good to go. Trust me, बहुत subjects cover होते हैं. फिर आती है बात
ENT, ophthalm and PSM. ठीक है, and add one short subject. Guys, PSM is very important. बहुत bulk of questions आते हैं. ENT, ophthalm again very important, also for the image based questions. Then comes your fourth lap. This will include medicine because you see you've already done it ना. अभी तुम्हें सब integrate करके पढ़ के revise करना है बस. Okay. Then comes biochem and microbio, which are again very important. आई नो थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है, फर्स्ट रीडिंग गेट्स क्वाइट डिफिकल्ट बिकॉज फैक्चुअल लर्निंग है काफ़ी हद तक, बट वंस यू डू इट ना एंड यू गेट अ नैक ऑफ इट, मतलब फिर ट्रस्ट मी हो जाएगा. मतलब माइक्रो मेरा भी काफ़ी ये था, वीक था, बट हो गया. रिवाइज करते तो सब हो जाता है. ठीक है. एंड बायोकेमिस्ट्री में तो कैसा है, you've seen the previous year questions, if you've seen it, same topics, वही glycogen storage disorders, lysosomal storage disorders, vitamins, all of this is very important. Okay, so just do it well. फिर आता है pediatrics, radio, psyche and why did I mention FMT, anesthesia. ठीक है. तो अभी आता है पीड्स कर लोगे क्योंकि मेडिसिन अच्छे से किया है, पीड्स काफ़ी हद तक हो गया है, नियोनेटोलॉजी बचा होगा. ठीक है, वो रिवाइज कर लेना. फिर आता है रेडियो. सी गाइज, द ब्यूटी ऑफ रेडियो इज once you've done with all your subjects, you do radio, you'll be revising those subjects. If you do radio first, you'll be doing many subjects side by side. वैसा हो जाता है. ठीक है. रेडियो इज, you can call it a मतलब a culmination point of many subjects. ठीक है. तो रेडियो, that's the beauty of the subject. ठीक है. सब कुछ एक साथ तुम्हें एक जगह पे मिलेगा. फिर आता है साइकी एंड एनेस्थीसिया. अगेन 2 शॉर्ट सब्जेक्ट्स, डू दीज. अब बात आती है अनैट इंटर्नशिप में कैसे करना है. सी माई अप्रोच वॉज, मैंने आई मेक अ सोर्स रिलेटेड वीडियो 2, बट मैंने कैसे किया था इन शॉर्ट आई टेल यू. आई हैड डन दी रैपिड रिविजन वीडियोज फ्रॉम मैरो. ठीक है. दी 8 वर 8 वीडियोज आई गेस एडिशन 5 में. सो आई हैड डन ओनली दोज एंड MCQ डिस्कशन वीडियोज. ठीक है. फॉलोड बाई दी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस. बस अभी आता है. एंड गाइज प्लीज डू जस्ट वर्क स्मार्ट. ओके, इट्स नॉट लाइक कि हाँ मैं काम करने जा रहा हूँ तो पूरे दिन काम पे ही लगा दिया एंड देन द नेक्स्ट डे यूल गेट लेजी. इफ यू डोंट स्टडी यूल गेट लेजी द अनदर डे एंड यू विल नॉट फील लाइक स्टडिंग. सो जस्ट डोंट लेट दिस चेन ब्रेक. ओके, यू कांट लेट योर लिंक ऑफ स्टडीज गो. आदत डालना है, हर दिन पढ़ने का आदत डालना है, भले ही दिन में 5 मिनट पढ़ा है. ठीक है. यू हैव टू गेट इन अ हैबिट ऑफ studying and do smart work. Okay, because अभी internship में कैसा, you have less time, right? So कम में ज़्यादा काम करना है तो उसमें क्या करना होगा तुम्हें, previous year topics becomes your, मतलब ये वो बोलते हैं ना sword, तुम्हारा हथियार है वो. ठीक है. तो you have to work smart. That is the first thing. Do your previous year topics well. That will be your first stepping stone. Okay, previous year topics करना है. That was my second mistake. अब आता है मेरा सबसे बड़ा और तीसरा गलती, not solving questions and not reviewing GTs after giving them. Guys, solving question is one of the most important steps. ठीक है. Please do solve questions. Please. मतलब 25 questions से शुरू करो daily. Build your way up. Go up to 100 if you can. But do solve questions because इसमें क्या होगा ना पेपर में, if you're not in a habit of solving questions, trust me, you'll get confused and you will mark wrong answers. ठीक है. I have been there, I've done that, so I just want to save you. ठीक है. And that is why I'm telling you, solve questions, do your previous year topics well, and trust me, मतलब more than half of the battle is won right there. ठीक है. And in the end, I would just want to say that, इंटर्न, जब सबकी इतनी सुन रहा है तो एक बार खुद की भी सुन लेना यार. I know things will get tough at times and you'll be like, what is happening and why is it happening to me? But guys, you've got to realize that this is that one last year of your college life with your friends, with your roommates, with the college that has given you so much, and you've got to embrace it all. NEET PG can be a part of your life. Being a doctor can be a part of your life. So why not make enjoyment also a part of it, right? So that ऐसा नहीं होना चाहिए 10 to 15 years down the lane when you look back you're like, भाई मेरा यादों का खजाना is completely empty because I was stressing over an exam. It shouldn't happen like that. Okay, and just learn to smile in those tough times. ठीक है. It will prove to be your strength and know that nothing is permanent. ठीक है. 1 साल की बात है, ये भी खत्म होगा and you are definitely going to miss it. Okay, so why just, मतलब if nothing is permanent then why you making stress permanent,
राइट, हटाओ उसको, कुछ फर्क नहीं पड़ता. मतलब थिंग्स विल डेफिनेटली फॉल इन टू प्लेस एंड नो योर वर्थ गाइज. मतलब यू आर मोर देन वॉट यू फील यू आर राइट नाउ. ओके, एंड कभी भी ऐसा लगे ना कि थिंग्स आर नॉट गोइंग अकॉर्डिंग टू द थिंग दैट आई वॉन्ट इट टू बी, जस्ट रिमाइंड योर सेल्फ कि ऑल इज वेल, सब अच्छा है, सब अच्छा हुआ है ना अभी तक, तो आगे भी अच्छा होगा ना. बस वो लेके just move on. Okay, don't let your thoughts create that panic situation for you. So yeah, I guess that was it, and I'll be coming up with the sources ka video as you guys had requested, and also how to follow Zena Bora ma'am ka ye videos, and one more was there, the GTs wala video. So yeah, see you soon. Chalo, tata, bye bye.